Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 17 tut 20 ciq kèní 26 ciq høq íe. Ya mvdò dvpvt wa ngàí rvtna ngò we mø̀í, angmaq kà taqkèní ngà svng kv́mrarì dvpvt gø rvtna ngòe. Ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng rvgaqí kv́mlv́m rvt angmaq shvngbe nø tiqlòng wa ívm nø, vpè nà nø ngà vdòng taq èvl nø, ngà gø nà vdòng taq vl dø, angmaq gø nøngmaq vdòng taq vllv́m dvpvt ngà røtne. Vrá, nøngmaq nø tiqlòng wa íshà dø, angmaq gø tiqlòng wa ílv́m rvt nàí ngà svng èzǿng yà ngà ngór dvgùng nø angmaq svng zǿng bǿngà. Ngà svng nàí dèzv́r dakngà we nvng ngà svng nàí èshòngà dø tiqdvchá angmaq svng gø wedøni vshóngshaq í we svng rvgaqí shálv́m dvpvt ngà nø angmaq vdòng taq vl nø, nà gø ngà vdòng taq èvl yv́ng kèní angmaq nø tiqgóng tiqnøt taq wa kø̀mgøm vrv́m vrálv́m rvt ngà ngór dvgùng angmaq svng zǿngòe. Vpèá, nàí ngà svng vzíshaq rì angmaqí nàí èzǿngà we ngà ngór dvgùng yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng ngà vl yv́ngø angmaq gø vl lúnlv́m lòng svng ngà shònge. Pàwálv́m wani rvgaq angké shini màshvzøngshaq vzv̀ng kèní nàí ngà svng èshòngàe. Døngman pè Vpèá, rvgaqí nà svng mèshá nìgø ngàí nà svng shánge. Yarìí gø ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng shá bǿà. Nàí ngà svng èshòngà we shóngnøt angmaq vdòng taq vllv́m dvpvt nvng ngà gø angmaq vdòng taq vllv́m dvpvt ngà bø̀ng nø nàí angmaq svng shá dvzv́r bǿngà. Tv́n gø shá dvzv́rlv́m íe wae. Mòngkà tashìnøng we gø rv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq.